Rahmet. Hoş geldiniz der. Cügün. Ha? Cügün çok o cügün. Ha Cüsüp mü? E o şıkmaydı, ökbülü batır bu. Kim geldi? Kos kaşık degin. Şatas kalın mı ağa? Sen derdin buna jazgularından korku ben beni. Plüs korku kandırın ne anayışıydın? Jaz koy, jaz. Biz de üylendireydi basındır mı? Ne bileyim? Şirman. Şirman, sen derdin korku. Ana bir sonda bir üyüm var edi koy. Adam korkatın. Hayvanda yok bir üyüm. Elgi batı değil mi? Ne bileyim? Evet. Soğan kırk bitkiş olsunlar mı ya? Ha? Bar bana Jüsüp'ten geçirin sorunlar. Köndüründür sahnaga. Al oğan deyim beni özüm. Engme kılıp duramın şu anda. Çıkı. Ya. Rahmet. Hoş geldiniz der. Yendi mınav. Biz yendi bu... Çalpı sizler sağındık. Canan sağındık. İki жылдай болды ғой, бір жарым жыл болды. Індет келіп, інге кіріп кеткенімізге. Ия. Біз негізі сіздерді менсінбей кетіп едік. Мынадай жарсыз ал болатын болса, қазір 50-50 болып тұр ғой, 50% кірсін деп. Біз қалтет бермейтін тұғымыз. Ой, жарсыз ал. Анадай балдарын алып келгендерді қуып жіберетін біз. Баласы мен күйеуімен қосып. Не деген мәдениетсің? Sonu sağındık koy solar. Kadir var koşu bir adam otursa da konsert bere veretin bolduk. E buna karantinin gezisinde cinli adam kusup ana online degen ömür görmegine gelmiş. Hiç kim yok. Cinli adam kusup konsert bere koy. Sonunda bir adam sağındık. Yen bulmasa bir adam şapala olsa gün dedik. Biz ya maskara bulduk. Balanla oturabilir. Balan cılasa kette kelim. Bizge bir. Bağır bana Cüsüp'e bürege yemize yemize yapar. Siz oturunuz. Siz oturunuz. Kızık olsun. Oy. E, oturgan adamda kuş verdik koy. Vay. Oturgan adamda. Şık betsin ba ağayen. Oy bu. Kas onu izleyip tapmayadır anam. Ulan da kırmaydı kak. Yani ki. Keşirinizdir. Ayıp ettinizdir. Бұл коронавирус деген келді дағы бәріміздің кім екенімізді білдірді, пенде екенімізді білдік. Коронавирус тек қана біздің елге келген жоқ. Коронавирус бүкіл әлемді шарлады. Ал бірақ мен ойландым да, сөйтсем біздің Қазақстанға келген коронавирус сондай коронавирус болып шықты. Жоқ шын, бізге сондай мәдениеттік коронавирус келген екен ғой. Ұяты бар. Элитный коронавирус келіп базарларға бармайтын болып шықты ол. Автобусқа мінбейді екен ол. Ол самолетке мінеді екен, самолетке мінеді екен. Мен өзіме де таң қалдым, бұл коронавирус кімге жұғады, кімге жұқпайтын. Мысалы самолетке мінеді екен де, еще ол сондай элитный, сондай мәдениетті самолетке мінейін деп жатсаң, 1.5 метр дейді. 1.5 метр жақындасаң тиеді. Ана аңдайып тұрады екен коронавирус. Ана кісілер біледі оны. Сонымен 1.5 метрден кіресің ішке, кіргеннен кейін сығылысып отыра бер. Тимейді да ол. Сонда елейтін еді. Бірақ маска тағасың, бірақ маска тағасың. Маска, ол маскасыз сен аэропортқа да кіргізбейді. Самолетті де ұстап маска, маска дейді. Кейде тағып отырасың. Әбден төбеге шыққаннан кейін, қазір тамақ береміз, масканы шешіп тамақ жеп. Ana koronavirüs sonday medeniyette o çıktı da. Sonda bizge gelgen koronavirüs sonday medeniyet. Odan keyin her yer küröstü. Sütsük her yer özüşe küröskün ekin. Bizden Kazakistan baskışa küröstük. Men bir tanğalganım bizden Kazakistanlıklar, bizdeki adamlar Kazakistan'da turatın. Ötte bilimde, ötte bilikte, kayaktan yürüngen bilmeyip, өте оқығандар екен бізде. Мысалға шетелдегілерді қараңыз. Соншама ақшаны шашты. Мысалға масканы түске дейін бір маска, түстен кейін бір маска. Қарашы ай. Ал бізде ше. Мысалға менде бір маска бар. 7 ай болды әлі тағып жүрмін. А сіздерде де бар ма? Үкіметке көмектесіп жатырмыз да біз.
Содан кейін ал шетелдегілер ол фабрикалар маска тігеді екен ғой, бізде кім тігетінін мен білмеймін. Шетелде фабрикалар көптеген маска тігеді екен. Ой, соншама шығын, не керек бар? Ал бізде балдарымыздың, немерелеріміздің майка түрсінен маска тігуге болатын шығады. Спокойно кете бересің, не? Содан кейін бізде сондай халықтың білімділігі соншалықты, дәрі бермесе де өздерінен-өздері емделе береді ғой. Иә? Хрен же деді, хрен. Хреннің өзі емес, тамырына дейін жедік. Хренді бітірдік. Бітірмек енді кірпі жесеңдер болады екен деп еді. Кірпі бейшарадан қашатын ек бала шағамызбен. Оны қуатын шығардық, ол бейшараны. Оны бітірдік, бітірмек. Я, мына қойдың құйрығын жесеңіздер де ем болады екен. Я? Қойдың құйрығына құйрық қоймадық. Әшейінде жемейтін мына жүсіп. О, құйрықты қолына ұстап жүр дейтін болды. Құйрық таппай қалдық, құйрық. Сонымен құйрық іздедік бәріміз. Сонымен жақын достарымыз бар, подружкаларымыз бар. Сәрсенгүл деген менің подружкам бар. Үйінде қойдың құйрығы көп еді. Соған жалындық. Әлеу, Сәрсенгүл, жаным ау, Сәрсенгүл ау, құйрығың берші. Жо, сіздер арам ойламаңыздар, осы сіздер қойдың құйрығын сұрап отырмын да. Сөйтіп емделіп кеттік. Көрдіңіз ба? Үкіметке көмектестік. Дәрі шығармасын, шығын болмасын деп. Қаншама ақша бөлді да, ол ақшаны, ол санды мен санап көрмеген екем. Миллиардқа дейін санасам, санаған болармын. Ал триллионға дейін мен санамаған екем. Ал сондай кетті ғой. Біз көмектестік, қалай көмектестік. Мысалға шетелдегілер өте білмейді, білімсіз, оқымағандар да дезинфекция жасайды, қараңыз. Көрдіңіздер ме, Арыстан, теледидерде көрдік, қай жерде. Көшеде 5-6 машина, көліктер. Трубаларынан бұны аппақ, не екенін білмеймін, дезинфекция жасады. Қанша шығын, қанша машинаға бензин кетті. Анау будақтап атқан аппақ түтін не екенін білмей, оған қанша кетті. Вот ақымақтар, оқымаған. Ал біздің Қазақстанда не істедік? Бірақ бала шығады көшеге. Көрдің ба екен ол? И іші ол сумка артылмаған. Сумка асып алған. Мына жақтан шылаңы шығады дағы, мына де трубаға жалғап қойған. Көзіне аш киіп бар. Мына шығын жоқ. Үйте, көшеде жүреді ол. Вот үйте, піш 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 деді. Піш піш. Сондай білімді коронавирустың қайда тұрғанын ол біледі. Оны көз көреді соны. Да? Одан кейін біз бар ғой, мынандай болды. Жақ, ресторан, театр дегенге кірмейтін болдық қой, оларға кірсең, өңшең елейтін коронавирустар жұғатын болды дағы. Бізді тойды тоқтатады деп ойлады, қазақтың тойын тоқтатады. Ешкім тоқтатамайды екен де бұларды. Ешкім тоқтатамайды екен біздің тойды. Бәрібір де барды, бәрібір де ресторанға барды. Біз алдынан кірмей, артынан кірдік. Еще машиналарды тық-тық қоямыз да. Как будто ол ресторанда ештеңе болып жатқан жоқ сияқты. Өмірі көрмеген кухняны көрдік қой. Поварлар танимыз уже. Ана, Фатима қалай деп қоямыз. Бүгін қандай тамақ деп қоямыз. Енді ана жерде, анау, біз коронавирустан уже қорқмаймыз қазір. Үйрендік о кісіден. Біз коронавирусты тексеретін адамнан қорқатын болдық қой қазір. Осы солар қорқынышты. Коронавирустан да қорқынышты. Кіріп келеді, тойда отырасың, кіріп келеді. Ана Ауғанстанға талибандар басып алды деген кезде адамдардың қашқаны теледидерден көрдік. Сол біреулер деді, ерунда, түк те емес. Ана коронавирусты тексеретін адамның тойханаға кіргендегі адамдардың қашысын көрсең. 5-6 секунд, лып, жоқ болып кетеді. Сосын олар адам таппай қалғанда ең соңында біз сияқты әртістер де штраф салды бізге. Иә? Содан біз қорқатын болдық. Бірінші біз қазақпыз. Көрдіңіздер ғой, YouTube-та жоқ қой. Қашып жүрген әртістерді. Ана звезда сымақтарды. Соның ішінде біз де бармыз. Бір күні отырғанбыз. Жүсбегіміз тығылып барғанбыз ғой. Кіріп келді ана шоу. Сразу білеміз, танимыз. Автоматически Жүсбегіміз қаштық. Через кухняға кетесің ғой. Сөйтсе олар да білген екен біздің жолымызды. Кіріп бар шыға берсек алдымыздан екеу шықты. Одан бұрылып мына жерге ана шоу келеді. Былай-былай миымыз істеп кетті де сонда. Мен резко бұрылдым дағы,
Poğurların arasına girip götü servis turap tura verdim bir. Cüsüp dedim bir yere ıstalık balda o dedim de. 80 bin dövülüyor bu. Kayaktan akşayacak onu da. Cüsüp karık basam peşke boğacak. Ne istemedik? Ey ne istemedik biz? Özellikle koronavirüsten korkmayımız. Buna aytmakçı vaksine saldırdınızdır mı? Koy. Ha maladesiz. Dürüst saldırdı. Ana aşıktan ötken çıkarsızdır de böyleyim de sol. O dedi vaksinanı ne kılatın kezde saldıratın kezde ona kabarlama var. Ben aşırıysa sol bizim Densaulık Saktan Ministerinin kabarlamasına korkatım olduk kezde. Koronavirüs deydi, yendi deydi, mınan da ilgilet, mınan da ilgilet deydi. Aldın ala. Pelin aydın, pelin yıldızına geledi deydi. Sosun pelin adam mağurad odan deydi. Pelin adam ölüt deydi. Oy bay, tövbe de kılasın sonu. Balaş bilir mi bunu? Hiç sonu aytkanı keledi. Sosun en sonu aytkanı istedik deyip, sosun ola aytı bir gün aytı, vaksine saldırı görüp deyip, buradan kutlu uşun. Sözün sıradı, vaksinan kimde salık olur? Hiç kimde zorlamayımız. Öz yeriklerinde. Dedim ha? Ot, os, öz yeriklerinde degen sözden korkam ben. Bunun çöpü bir parolü var. Biz bilmeyimiz. Hani yaktakları bile de boylayayım da. Öz yeriklerinde de koyat da. Ha, öz yerikimizde iken koyduk. Sonra cümüşka varasın. Kuş verip bastığın. Saldın mı olsun? Bekit bir. Dükünge girenmeysin. Ana aşık degen. Ye samolyotke, ye mınayaka. Ye vakzalga. Özü çalgız alasın. Cümüşka baranmağına keyin. Özün zor kalkın görüp otsun. Balaşakan aşının ölüdü koy. Oylanıp oylanasın da. Bitkenşe, balaşağa maçtan ölgünşe, vaksina salıp öleyin. Dip, öz erkinmen, balinsağa barasın, öz erkinmen. Vaksina salınışı, öz erkinmen. Kuday ahırın versin, bəri tınış bolsın, bəri ədem bolsın. Osa kavuşa verin. Bunların biz alıska gelgen neyimizde, toylayımız degenimiz yok. Buna baldarımız aittı, bu negizi yübüleydin içindegi osu alıstı toyla görekinde. Bırak bizim yüreğimiz jaz. Bu alıstı degen biz için sifir aşeyin. Degen siyakta. Misalga, onarada kresloğun alıp gelip oturuğuma bolatın etmeyelim. Sonunda ayıttı, körgümüz gündü. Yelüge gelgendirdin beri, kututandar meni, meni maktandar de. Biz əli de sizlerge kizmet isteyik. Biz əli sahnadan ketpeyimiz. Biz жас біз негізінде. Мына мен екеуміз Жүсіп екеуміз қатар шығуымыз керек еді. Екеуміз алысқа толғанбыз ғой. Сөйтсем енді жаңа болмайтын әңгімеге ол кісі ренжіп қалды енді. Адам жас келген сайын ренжігіш болады, сенгіш болады ғой. Әйтпесе мен ана қызымыз қателесіп кетіп, қос ғашық деп жіберді. Алып деп өтті. А тойда өзінің тамада қалатын білдіріп қойды ғой қыз. Енді бар мен бар көндірейін оны. Onun canı mılhavdın dilin mılhav, cındının dilin cındı sünnet degen dey. Onun dilin men gene tüsünem. Anlar köndürmeye atırgan siyakta. Onu köndürgünce bir əndirik. Yendi kazırgı şahıratın ənşemes oldu negizinde. Şanşar teatrına ertsiz bop külgen edi. Komediya janrının ertsiz bol. Söytüp bir günü ayan beripti tüsünde. Bir aksakal gelipti de tüsünde. Sen ən ayt depti. Ойылмай. Бізге ешкім аян бермеді ғой. Қалай аян беріп қалады бұларға? Сонымен сол бала аяқ астынан әнші болып кетті. Өйткені әншілердің табысы көп екен да. Мен шақырайын сол баланды. Ол Дәурен Әбиев деген актерім. Кәне. Әншілер өстеді ғой. Жаңа киім қайда? Қайсы? Әншілер өсі жылтырақ киіп өсіп жүресіңдер бөлек иә елден бөлек. Ей Құдай Құдай. Жарайды жақсы. Ал енді мынау көкелерінің алысқа толған мерейтойына қандай ән орындағың келді? Мен сені сүйемін. Кет. Жоқ. Кет. Жоқ. А кет ана. Жоқ ай. Әннің тақырыбы ғой көке.
Мен бир сон маған айтасың, айтайын деп тұрмын. Сізді болса сізді де байлам ғой. Ел қыптызасың, ел қыптызасың. Жоқ, Құдай жоқтасын. Әннің тағырыбы сол. Мен сені сүйем деген қызға арналған. Жас қыздар. Сен қызсың ба? Жоқ енді. Сен кешір. Жастардың көңілін көтер. Сен айтатын болсаң, біздің бүгін енді 60-қа толып отырмыз. Бізге арнабайды, бізге тағырыпқа арнабайды. Түсіндің ба? Болмай ма бұл тағырып? Ой, біз мен сені сүйем деген сөзді ұмытып кеттік қой, қанша. Қойшы. Ой, мен оны ұмытқаныма қазір 7 жыл болды қазір. Ол сөзді айтпаймын мен. 7 жыл ба? Жүсіпті ұмытқаныма 32 жыл болды қазір. Қой, 28 жыл кетті ғой. 28 жастан кейін айтпаған болсын. Е, ол одан кейін беріме қарай ол айтпайтын болып кеткен, мен кейіннен айттадым. Вообще айтпайсың? Вообще айтпағанда бұл сөзді біз до конца айта алмаймыз. А? Біз сол мен сені дегеннен кейін ұйықтап кете береміз ғой. Сен біздің тақырыпты айтатын болсаң, бізге не керек? Бізге ұйқы бір. Сол таза, тәтті ұйқы деген ән бар ма? Қойшы. Болмаса жылы жұмсақ тамақ, осыдан басқа не қалмады ғой бізге? Жоқ, сіздерге екеуіңіз ауылдан шыққансыз ғой? Иә. Ауыл туралы, ауыл тақырыбында айтсам. О, міне, міне. Иә? Сен бірақ бері қара. Қазір жылана беретін болдыңдар ғой әншілердің бәрі. Ауылға барсаң бара бер. Барам деп айтасыңдар ғой. Бірақ ана жағында тай мініп қайтамын, бір тоқты жеп қайтайын, құрт майың бар ма деген бір бар ғой. Е, түк жоқ. Ешек те жоқ саған. Қойшы. Сен күлме сен, күлетін әңгіме емеспін. Баратын болсаң, құдық қазып берейін, болмаса көпір соғып берейін деген сияқты. Газ тартып берейін деп. Е, газ тартып берейін ба, сондай бір әндерді айт. Жоқ, сағыныш ауылға деген. Қалада жүріп сағынасыз ғой ауылыңыз. Иә. Сол тақырыпта. Бірақ анандайға кетіп қалмаймын. Жоқ, ой кетпеймін. Болды. Жібер онда.